Selamat hari Minggu ma dihita salahukna. Goarni mingguta sadarion, ima minggu kuasimodo geniti, namar lapatan, songon poso-poso nai baru tubuh. Dohok topik, tangion hamuma, asa mangulu todimuna. Atong tapasonang ma tapuka ma parminggota marede mahita sebukede nomor 550 sia ayat sada sahat tutolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gadahamu marhite siani, molo tungnunga di daihamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugu otai, olopon hamu ma debatan si Jakob, haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami,
Namadok mauliate dohami tuho, ala di taluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanaman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheumi. Ndang pola be hamabiar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruasmu dohami. Di pausat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot banguloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiahon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Maradehita sebuku di nomor 374 ayat 1-2. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian poda biduopat ayat 10. Saitangihon ale anaha, jalajakon ma akahataki, asa tabba diho akataon ningolum. Atong rap mengidogugu mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai parbugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredehita sa bukid de nomor 127 ayat 1-2.
topoti ma dosata tuada upan ni debata martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho. Jala rudi saliling-liling na doasi ni roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Hai jut-jut dohami mardosa maradopon ho. Jala jut-jut do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalusion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalusion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ali Tuhan di bata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasaan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu ma sian ahu. Ay nalabok doau jalan serep marroha, asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augaku, jalan yang dohot nahu papor saton, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredeta sebuk kwede nomor 453 ayat 1 dohot 2. Epistel di hari mingguan, dienet sian pangukapod bidusada ayat 4 ayat 8 tajahama marsikat sorin. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului.
Naung manguluhian jalan na naing ro, nang siyan na pitutodi na diadopan ni habang sana. Dijadi hondo hita gabe rajaun hamuliaon di debata amai. Di iba nama hasangapon dohot hagogoon rodi saliling-liling na amen. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adokkian, nanaing roi, sigonggom saluhutna, ima sahatna, martuado akan atau mangihon hata ni debata, jala no piopsa. Amin. Mari dihita sebuku ide nomor 527 ayat 1-2. Tidak maha porsiautai, songon na hinatidak ko ni dongata sa porsiau disadok portibion, rap mahita madok, au porsea, dipata Jehovah, ido ama pargo na suatu dosan, na tumpalangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, imana tinubuon si Maria, na gabi-gabiasa todi porbadia andorang suabuhan ido tuhata na tumaon ni bernit di panghuman silatus na mati tarpajal do iba na dihau penur silang na tuat tu penur turu dong ditanam na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul samun di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di simay mana pe memulak sugu tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dia saani dosa dohot dihatai na madok
mula mangulu sugu daging halak nong mate, doho dianguluan nasora suda. Amin. Tabigema de pujian sian pungan kor ina maranata diuduti sian pungan ama agape.
Tikting na masa di huriata di mingguon, dakdanak na sorang. Di basa-bason tuata do sada dakdanak bawa di keluarga bona tua purba boru si tohang. Na di hari Kamis 27 Maret 2025, maringanan di Jalan Serut RT Sia RW 4 nomor 48 Pondok Rangon Manang Wik 2. Nanaing marbagas tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pabagason ma Walda Marison Tambunan. Anani amang situa Dr. Andes Ruslan Tambunan, tubuni inang Heri Buru Gutom. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Kenanga Pondok Rangon Wik 2. Dot Orana Riri Elizabeth Boru Huta Gaol, Boru ni amang Tony Huta Gaol, tubu ni inang Suryani Boru Tampu Bulun, ruas ni HKBP Dr. Nomensen, Resort Nomensen Sigupar, Distrik Opat Toba, Sian Huta Huta Gaol, pamasu-masuhon di Patupa hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10. Ruas na pindah, mulai sadarion pindah huriado keluarga Paltak Siburian, Situa Murni Sidawati Boru Shopping, Rap Dohot Opat Yanak Nasida Bawa, pindah tu HKBP Koserna Resort Koserna Distrik 10 Medan Aceh. Inganan hian di Jalan SD Lama Gang Neran nomor 28 Kelurahan Pondok Rangon Kecamatan Cipayung Wik 2. Keluarga Hamonangan Angga Prasetya Siturus, Lia Malina Boru Sirait, Rap 22 Yanakon Nasida Sada Bawa dot Sada Boru pindah tu GPIB Jemaat Agape Cibubur. Inganan hian di Komplek Polri Munjul Jalan Bayangkara 2 nomor 20 Sada Kelurahan Munjul Kecamatan Cipayung Wiktolu. Calon Sintua di Minguta Sadarion di Parminggon pukul 10 Patanda Hotat ma calon situa huriata torop na opat halak ima Fernando Johnny Quest butar-butar wik opat Simpson mangasi toga torop wik walu Murni Boru Nenggolan wik walu Manganjur Hamonangan Simanulang wik 10. Distrik Walu DKI Jakarta Sabtu 3 Mei 2025 Patupon di Distrik Walu DKI Jakarta do seminar simposium lokakarya workshop se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohotan ni Pandita Resort 2 halak sintua sada halak perwakilan RNHKBP do sada halak perwakilan guru sekolah minggu maringan di HKBP Tebet mulai pukul 8 WIB. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akan ruas ni hurian na di bagasan par sahiton songona naung tarsurat di tik-tikta. Panitia Pesta Gotilon HUT ke-46 tahun transformasi 2025. Hari Senin tanggal 28 April 2025 patupaun ni Pandita do rapot, panitia do rapot masuk pukul 10 sia maringanan di konsistori Laos Tiktingon ma nagabe undangan tu panitia bawa ombar tu program kerja ni huriat tahun 2025 marhiti titingon pinangi do tu sude ruas ni huria asa tapasahat be ma pelean tahun tu huria manang tu situa wik nabe ruas na monding nunga marujung ngolu ruas ni huria taima tiadur boru pangaribuan manang Opu Johannes Boru umur 85 tahun tadingan ni Opu Johannes Doli almarhum natoras ni keluarga Sintua Silalahi Boru Hutapea. Inganan sida Jalan Haji Bain Kelapa 2 Wetan Wik 5 Monding na di hari Minggu 20 April 2025 kemudian di hari Rabu 23 April 2025 di TPU Pondok Rangon. Acara marningot ruas ni huria namonding jongjong mahita salutna. Ujung padalan ngolu ni dongata on Laos
paingot ton hita do sudi, nang hita pe disadatiki tok tong do songon nasida i kon monding alani i tok tong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di portibion jelasai hobas manang sadihari pe hita lao manadik kontanoon. Taingot ma hatani tu hatta di pangukapon 14 ayat 10b. Martua ma akana mate di bagasan Tuhani, olat nion, tutu, di dokton di mat sohot ma nasida sian paru kilo nasida, aina mangihut ma tu nasida niula nasidai. Tabuan ma sudi keluarga nang si solhot na tininggaloni dongata nang jumulo mondingi, asa anggiat ma tuhata na mangapuli nasida. Alani matangnya mahita di bagasan rohata B. Amen. Lima tikting di minggu tasaderion, akad tikting na mangyut boy mata jahat na taksurat di warta jemaat. Tabigema edekor sian korwik sada diuduti dohot korwik 2.
Meredita sebukede nomor 565 laos tapapunguma pelias sadaa pelias sadebi. Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaun,
hata ni Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata di mingguta sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 55 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 5 Yesaya 55 ayat sada sahatu 5 tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. O sudehamu akan nama uas romahamu tuaikon jalahamu akan asomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli doho mangaton sai romahamu manuhor anggur doho susu unak pola marhepeng manang marpanuhor boasa tung madasi kepek kamu tu naso tau hanguluhonoton jalanani omomuna tu horrina so tau pasonak ko kamu sai tangi ho kamu maau asa panganomuna natabui jala bosurar rohamuna di tabo-tabo tareho kamu mapinggol muna jala roma hamutuau tangi ho kamu ma asa mangolu todi munai jadi bahenokku matuhamu pada salelengi-lelenga ima padan parasian nasitongi tusidapit naso tupamuga idama sitidangi tuaka bangso ibana huleon bae partogi dohot sileopatik tuaka bangso idama bangso naso tinadapian ikko jowo muro jala bangso naso tumadaho romana hopiho alani jahoba de batam dohot alani nabadia ni Israel ainunga marmulia hodibaen ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion goari mingguta sadarion ima minggu kuasi modogeniti namar lapatan wasam mahamu songo poso-poso nai baru tubuh di susu natama satadi map susu natama di sada poso-poso ima air susu ibu manang asi tergantung tuasi dongolu ni sada poso-poso buasa tergantung tuasi ala asido hangoluan ni poso-poso asido pertumbuhan ni poso-poso asido makanan ni poso-poso jala asido gogo ni poso-poso hamuna kadongan goari mingguta sadario mengajak kita asap songo poso-poso na wasa di susu natamai songo ni maniak kita wasa di hata ni debata ala hata ni debataro nagade susu natama dingoluta hamuna kadonga saha persiaon minggu kuasi modogeni tiomma minggu na parjolo di hita duk parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus doho parningotan ari haheheo ni Tuhan Yesus
Di minggu nasal punung atakasta paihut-ihut. Akan hati na tinaw ni Tuhan Yesus. Pola mata ibana di hau pinor silang. Ala ni holong nga padua hok kita jolma. Ala itu tusongon na ni dok ngain. Diari patoluhon. Hehe mula mangoli ibana siak kamatian. Ala ni dohonotama. Tuhan na mangolu do Tuhan ni hitalak Kristen. Dak Tuhan na mate. Hehe ibana siak kamatian. Ditaluhor sude gogo di portibion. Ditaluhor sude akasibolis. Hehe ibana jala mula mangolu. Ala Tuhan na mangolu do Tuhan ni hitahalak Kristen. Goari mingguta sadari om mangilo tuhita. Asa tabay mahatani Tuhani nagadi hangoluata. Asa tabay mahatani Tuhani nagade pertumbuhatta. Asa tabay mahatani Tuhani nagade makanan rohanita. Asa tabay mahatani Tuhani nagade gogota. Sia dia dapat tahatani Tuhani. Boy dapat tahatani Tuhani. Boy dapat makanan rohanitai. Ima marhite na ringgasita madohotia kapar mingguan. Ima marhite na ringgasita madohotia kapar tanyangan. Ima marhite na ringgasita majaha hatani tuhata na di buku Bibelon. Ima marhite na ringgasita madohoti akapar punguan na pinatupan itu hata. Ay hatani Tuhanido makanan partot diota. Songo dia hita mangalului si panganon ni pardagingonon. Songo ni mana kita mangalului makanan rohanita, makanan partodiota ima hatani debata. Tusi mahita kamanginang nanaing ajakon ni goari minggutta sadarion. Wasam mahamu songo poso-poso nai baru tubu disusu natama. Hamuna kadonga saha porsiaon laos ajakan maka nguluhok kata ni debata na songonima nang napinasaha ni panurirang Jesaya tu bangso Israel na tongo dihabuanga Babel marhiti turpuk taon. Jadi akamanginang tongo dihabuanga Babel manuaing bangso Israel. Nunga 70 tao bangso Israel marhoi-hoi marhacit-hacit dihabuanga Babel. Hacik ngolu nasida. Hape nasida bangso ni debata. Merasa nasida. Nunga ditinggal ho debata nasida. Dakyabe di haporsiai nasida hatani debata. Dakyabe di oloi nasida hatani debata. Salelek 70 tao bangso Israel dihabuanga Babel. Nunga ditunggal ho nasida debata. Nunga gabe debata ganaganan. Di sob banasida. Dakyabe posroha nasida tu debata Jehovah nama kaolongi nasidai. Alai nunga gabe posroha nasida tuaka hagogon na di portibion. Alani manuang disuruh debata panurirang Jesaya pasahat tok katana pasahat tok tonani debata tu bangso Israel na terbuang di habuang Babeli. Hamuna kadongan nian ngajut-jut pinatorang marhite jamita di tonga-tonga ni hudiata taringot tu bangso Israel. Na julo akamanginang dung mulai tartopa portibion bangso Israel masa satu-satunya bangso dipilih debata gabe bangsona jalanakna. Ia dipilih debata pe Israel gabe bangsona nakna dang na burju Israel. Alai di song masih dohot tolongi rohani debata tu bangsa Israel. Ia dipilih debata pe Israel dimulanai gabe anak ngagabe bangsona. Sakak mitu hatta hiad dimulanai asa gabe contoh mania bangsa sisada-sadaon. Songo dia hubungan ni jolma tu debata. Songo dia hubungan ni debata tu jolma. Lapatanna ikong gabe sitiruon ni akabangso nasi kiam manian Israelon. Ringgas martangiang, ringgas marsoba debata. Akai hiam manian nanaing ulaun nasida. Ubay dipilih debata. Alay gagal bangso Israelon. Di pamilito nasahatu nasida. Ala gabe tu gijangiroha di bain nasida. Pamilito ni. Sebelum maronggo petelipisi na jolo akamanginang
ngagaor Timur Tengah. Timur Tengah Israel mana nidok nga. Holan namar porang go Israel siya mulai na jolo. Adok prinsip dinasida ay nakpeta porang ya kahalak nasing, nakpeta tubuhi halak nasing. Ay warohani de bata mamerek kita. Holak kita do bangsona, holak kita do anak nga. Datuk suapinan na hita. Jala Amerika pe media romar porak tuis. Tudiro hudok nak teh. Tu Israel, ala memang Amerika pe porsea anak ni debatado bangso Israelon. Ala ni akamanginang gijang gorohani bangso Israelon. Saat tu sonari pe naguda ngamusu ni bangso Israelon. Hola namar porangi do bangso Israelon. Holan Israel madimula na dipilih debata gabi anak gabi baksona. Jala di sini pilih debata Israel na perjului gabi anak gabi baksona. Merpada do nasida. Merpada do debata do bangso Israel. Merpada bangso Israel do debata. Pada nasida ikut toktong nasida masih haholongan. Ikut toktong nasida songok kolong rohani namar saripe. Debata pangoli. Israel kiamma bangso Israel. Alai dalam kenyataan jod do bangso Israelon satabi marlaka pilit tu halak nasing. Di tudal hod debata Jehovah nama kaolong inasidai gabe marpos ni roha tu debata nasing. Jod do bangso Israelon dang manguloi dia kahata parsuruan na pinasahat ni debata. Ujungnya diuhum debata nasida marhite habuang Babil. Jadi akamanginang molo diuhum debata pe Israelon dang nasugurohani debata dang namabolok kosaka mi debata dang napamatehon alai ima holong rohani debata tu bangso Israel. Asahanggia marhite namasay lampita sitong haporseon nasida panguluyon nasida tu adopan ni debata. 70 tahun bangso Israel terbuang di habuang Babil. 70 tahun marhat citacik bangsa Israel. Alainak pe 70 tahun nasida di habuang Babil. Terus do dihaholongi debata nasida. Ahabuktina dihaholongi debata nasida. Saya disuruh debata do akapanurirang. Pasahatotona hatani debata tu bangsa Israel. Saya terus do dipantau debata pergerakan situasi namasa di tengah-tengah di bangsa Israel. Alainak pesongoni holongi rohani debatai. Saya terus do bangsa Israelon. Dak porsea sai torus do nasida marpos ni rohatu nasing tu debata nasing doho tu akahagugun nasing di tudal hon nasida debata Jehovah nama kaolongi nasidai alani manuang di jauh debata bangsa Israel marhite panurirang Jesaya parjolo sahalinak kididok di turpuk tau nakamanginang hamu sudia kana mauas akan mauas nanidok nga diturpuk taon bangso Israel dohot tita nagodangan na hinawason ni bangso Israel mauas do nasida di kebebasan mauas do nasida sana yang mulak tubo na pasugit nasida mauas do di nasida di arta portibio do di arta banua gijang alani di jauh nasida Roma hamu tuaekon aik lapatanna pasu-pasu akasilas niroha sian adopan ni debata. Jadi akamanginang pasu-pasu ni debata jo digobar hos songo naik, songo mual, songo sungai, songo nanidok ni edetai kasihnya seperti sungai. Jadi jo do pasu-pasu ni Tuhani dilabak kot tuair dohot sungai. Nuang dibajak di jauh panurirang Jesaya bangsa Israel. Roma hamu akana mauas. Roma hamu akahalak Israel. Roma hamu hakabepe Cibubur. Madai pasu-pasu na pinasahat ni debata. Molo di doksi Jesaya Roma hamu berarti
nunga marpamuati rohani debata tu bangsa Israel dang adong besogo ni roha dang muru be debata mamereng bangsa Israeli naik pasahaton ni debata nama pasu-pasu na belga tu nasida aha pasu-pasu naik pasahaton ni debata naik tu gihono ni debata manasida haruar siap perhatobanan Mesir nunga sidung matu nasida alanido asa di jauh diajak si Jesayas Roma hamu tuaekon Roma hamu madaya kapasu-pasu na pinasahat ni debataon Roma hamu manuhor susu dohot anggur dak pola marhepeng ninna diturpuk taon lapatan na perei do pasu-pasu dilihat debata tu bangsa Israel alai nak peperei dang gade barang murahan pasu-pasu nanaing liano ni Tuhan ikko porseado hita tu ibana ikko nolo hitaon manangihon hata ni debata odona parjulu sahalia kamanginang nanang dohono ni tuhata tu hita marhite panwirilang Jesaya nagurangan na tahawas so dingoluta di portivio mauas doa kadongata di hasosorang yakayana ko di tonga-tonga ni keluarga nasi mauas dodongata di aka arta portivion mauas doa kadongata dia kanauli na dengkana di portivion nagudangan na tahawas so dingoluta alani labok tiak kata ni debata marhite si Jesaya mangudak kita majauh hita Roma hita kamang jaleido diturpuk taon sudeham dangido hola marga siturus mana rodangena alai sudehita terbuka pasu-pasu ni debata tu hita saluna molo rohita jadi konadong gotong usaha siak kita ikonadong go gerakan dang boido hono tang ngai jabu mau ba molelian ilian molodang badang dak songoni ikorodo hita madapoto ni bana ikoborhado hita tu gereja dang boido hono ta husul hodo tu perhalado ai live streaming ipe ipaso mazate ege bigurang kodong atak dang mar minggu alani jauh mar minggu ina HP imulai huriat tahia mabai live streaming onate alani kopi na julido nang apala paju pang dongan alai ngai ngagabe yaung di baro ngamakke ngai jamua mar minggu nina ikororo hitama ngate tak sauta tuhani korro madapoto kita ikokita ro madapoto ido asaidok romaham dangidok pemahamu mesidang alai buasa mekelhamu au na salah ikorode hita na paduahon didok diturpuk taon buasa tumadda sikepek kamu jadi hubuka bahasa aslina maddasing membelanjakan hepeng buasa membelanjakan hepek kamu tuna so tau hanguluhonoton jalanan yomomuna tuhorino so tau pasonako kamu lapatan na ay buasa sa iloja na sa lilingog bangso Israeli mapaswasay hongolunaon tuna so marguna lapatan na buasa sa holat tuaka na suboy paluahon na nasida marpos ni roha nasida marsoba na sa lilingon daktu debata Jehovah na boy paluahon nasida ro habis tiki nasida habis gogo nasida habis roha pikiran nasida habis akarta nasida holam mabuah-buah rohani akan sangapon holam mabuah-buah rohani akan gogon holam marsoba tu akan debata kana-kanano hape dangadong gunana ay soboy akay sulit paluahon nasida siyak kabuang Babel patut kiaman yan ikomula nasida tu eropa ni debata ay debata ido na boy paduahon nasida hape na sa lelengon sape 70 taon nasida di habuang Babel daksito luncas sala pamujion nasidai ay mariswak sude usaha ulaon nasidai alani ditogi hom marhite turpuhon Roma hamu lapatan na mulak mahitamu se tu asal tahian imatu debata Jehovah didok diturpuk taon tarehok kamu mapingkol muna lapatan na rade mamuse bangso Israelon manangihon suara ni debata ay suara ni debata hata ni debata do sulu-sulu ni ngolu ni hita jolma
Hatani debatairo nagabe sumber inspirasi doho tagugod di hita jolma. Alani hatani debatai mata tangihon. Hatani debatai mata tabege di ngoluta sigano pare. Hamuna kadongan setiap pagi, setiap piki, roro hatani Tuhani mama kulingi hita. Tutu hatani Tuhani dang boy bebegota marhite suara. Alai roro Tuhani marhite kata hatita. Sadar manangdak kita. Isi hita kita manogo nai dipakulingi Tuhani do hita marhite kata hatita. Alai jodo hita dang mabege suara ni Tuhani. Ala ni ribu ni portibio na ributan. Aka musik penaguguwa di jabutate. Jadi perbedaan holso penaguguwa di tonga-tonga ni keluarga ta. Ala gogo aka suara na di portibio. Jodo hita dang mabege suara ni Tuhani. Sasitonga setiap pagi, setiap saat rodo Tuhani mama kulingi hita marhite kata hatita. Molo naing manakko hita contoh na rodo Tuhani mangorai unang sutungita ka polisi ho ati adong mamereng iorai do hita alani akamanginang tatangi homma suara ni debata imata bain nagabe sulu-sulu ni ngoluta suara ni Tuhani mata bain nagabe arah perdadanan ni ngoluta sigano pare suara ni Tuhani manaikong gabe gogota gabe makanata gabe pertumbuhata gabe gogota manguluti hari-hari ni ngoluta tua katikina nengro hamuna kadongan turpuhom mangajak kita asa mula mahita muse manangi hokata ni debata tadok nakin o maminggu parjolo duka heheon ni Tuhan Yesus buasai ko minggu parjolon ala memang najolo pengai pa buat Tuhani akasita oron nai najolo pengai pa buat debata Tuhani na mula manguli bana diari patuluhon alai sahalak pihak kasisean dangadong marningot dangadong porsea dangadong namanangi hokata ni debatai alani borhat nasida tu kuburan sogot manogoti lau mami ahibake ni Tuhan Yesus lupa nasida nunga di dok Tuhani hiak kape naik komula mangulu di badan diari patulun alani akamanginang nunga nagudang akata ni Tuhan na pinasahat ni Tuhan di tonga-tonga ni keluarga ta mulai tardidia kaya anak kota maka tidak ko kaporsiao na kaya anak kota mabuan majalo pasu-pasu parbagason hita di tonga-tonga ni hudiay nunga gudang akahata ni debata nuaing marhite turpuho diajak kita tangi hokamuma suara hata ni debata tiop pamuma hata ni debatai asai gabe makanan ningoluta makanan rohanita dangi orai hita kamanginang mangadului makana perdagingon ban memang ikom mangado daging tauda daging taon ito pasiatano pangiduan nyopya kaina itano do akami pangsit migomak ido pangiduan ni daging taon jale koleano taroi anggo sotalia makanan ni pardagingot tau mate do hita hatop asaw nang mate hita ikol luluat tado si panganon ni pardagingot tau alay na nang dohono ni turpuhon songo dia hita mangalului makanan ni pardagingot tau ikodos songo ni mahita muse mangalului makanan rohanita ima hatani debata ido nagadi makanan ni rohanita unang lupa hita ayang gona di portibio persato kinadon alay ta sarihon ngolu sugota makanan ni rohanita amin martangyang mahita ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami Tuhan marhite hatam na pinasaha ni panurirang Jesaya tu bangso Israel jalaido tuhakura jumihami nakatap tuhami huriam di minggunami sadarion asi marohat Tuhan suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu-sulu di hami lau mangduti ngulungul nami tu akatik kinanang ro nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan tok tonggo pe sihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngulu nami asa hatami nagade haddang abatabat di ngulu nami asa onang mani bilhami sia dalam munasitongi asi rohat Tuhan iring-iring tugu-tugu nangaka pardalanan ni ngulunami pardalanan ni keluarga nami
Homa Tuhan dongan nami. Mia maringana di tonga-tonga di akabagas nami. Baik na akabagas nami. Tuhan bagas selas ni roh hadihan. Lumawi mamujiho. Nangakayanak ko, nakapahopu pe Tuhan. Na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nami. Asiro hap Tuhan. Ramoti. Pasu-pasu. Dongani nasida. Asanggia marhitisian itu halam di tadana sida asido tolong. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Godang nanaik si hamuliate honor nami. Godang nanaik si pangidon nami tu adopam. Alani Tuhan marhite warta tikting di tonga-tonga ni huriam. Nunga hutangi hok kami nakin. Nabi na sabasa homu. Sada dana bawa di keluarga ni amanami bonatua purba. Inanami boru sitohang sian uek dua. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ningolu ni poso-posoi. Tabaya kapasu-pasu silas ni roha di bana. Asa gadi ruas na burjibana muse. Di adopamu nang di tonga-tonga nami jolma. Asimaroham nang di natoras na Tuhan. Lian gugu. Asa margogo na sida manogu-nogu dana hihobat tulomoni roha. Suak songoni ma Tuhan. Naksakap rencana nyana doho boru ni huriam. Di nanaing mamukka pardonga saripe otu akari nanaing ro. Ima siwalda marison tabunan. Dohot siriri Elizabeth boru hutagaol sian uek dua. Asiro hap Tuhan. Pasu-pasu mana doho boru ni huriami. Diari nabi nuhulla sida. Pakke mahuriam name meton. Parhitiamu mangapeho pasu-pasu nasiakoi. Tu anak dohok boru ni huriam. Asa gabe ripe na tarpasu-pasu. Ripe na berbahagia na marlas ni roha nasida tu akatikin anang roh. Nak tu akatikin anang roh tabaya kasilas ni roha di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan. Di ruas ni huriam. Napida di bagasatikion. Ima keluarga paltak siburian. Doho inanami na posom inak situa emboru si hobbing. Rap dohot opat yanakon nasida. Napida nasida tu HKBP di kota Medan. Suak songoninang di keluarga hamonanga sitorus. Doho inanami Lia Marlina boru sirait. Rap dohot dua dana nasida. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami napida madapoton akainganan na baru nasida. Dongani ramoti pasu-pasu tabaya kasilas ni rohai di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu siang di namar sakap huriam naik patad dahon akan agabe calon parhobas. Calo situa di tonga-tonga di huriam. Ima Fernando Joni Kues butar-butar sian we opat. Doho di si Simpson mangasi togatorop we walu. Di si Murni boru nainggolan we walu. Di si Manganjur si Manulang sian we 10. Asiro hap Tuhan. Dia manami doho tinanami. Nanaing gabe calon ula-ulam na mek di tonga-tonga di huriaon. Pasada pahibul rohana sida mangudukon mangoloi akka pamilito na pinasaha mutu nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong urupi nasida dia kaulau na naik pasahato munasida urupi dongani pasu-pasu na keluarga nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion hubak kami tuadopamu akka ragam ni pakobasion akka ulaon na naik si ulaon ni huriam tarlobi di bagasan nasa mingguon ima sermon dohot seminar distrik sermon lansia sermon SPH sermon parhalado partanyangan wik partanyangan remaja na poso program badulo na marsahit rapo panitia pesta gotilon hari Senin 22 April program panitia pembangunan. Asiro hap Tuhan di sudia kasaka rencana ni huriami. Patulus mai Tuhan gabe si pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni huriam. Pada wakau daun ni sibulis. Molo tungadong nanang manggugay ulaun nami.
Asanggia sonak so haribo-ribo kami marlas ni roha. Mamuji pasanga poko. Doho mangulaw-ulaw na kanapinasaha mo di tonga-tonga ni keluarga. Huriaw. Suak songoni ma Tuhan. Huwag kami tuado pamu. Macay toro ruas ni huriam namar ningo dia ka ulang tahun na sida. Ulang tahun katutubu doho ulang tahun pardonga sagipyo. Asiro hap Tuhan. Mangido do pehami. Lam tabay ma Tuhan. Akagajang yumur hahipaso dia ka manami nanami. Tabay nga kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggia marhitesian ni Tuhan lam di tada nasida asido tolong. Suak songoni mamusay Tuhan. Nang ruas ni huriam HKBP Cibuburope. Macay torop na di baga sa parsahiton. Tarlubi ma Tuhan di simari so tabunan wek dua. Natongon waeng rawa jalan. Felix Emmanuel Tapubolon wek dua. Natongon waeng pemulihan di tonga-tonga di bagasna. Amang hutapea uek pitu na tongon wengok nami di rumah sakit Fatmawati nang diamanami amang empakpahan uek 10 sada na tongon uek pemulihan di tonga-tonga ni bagas nang diamanami amang Jepri Siahan na tongon weng rawat jalan dinanami inang Elita Boru Hutagaol uek 2 na tongon weng ok nami di rumah sakit Tarakan asiro haptu hadis sudia kadongan nami namar sahiti nunga tu kacita naka dongan nami Tuhan nunga loja nasida na mga luluya kahamalumoni alani Tuhan secara khusus mga lopitanga kami ruas ni huriam HKBP Cibubur mabuha pasahato nasida tuado pam asiro hap Tuhan surduk kotanga munabadian agok pasu-pasui majama pamatang niya kadongan nami na marsahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahajala taripar hamalumon nasako itu nasida masih holo pehami Tuhan liano mo kagajang nyumur liano mo hamalumon asanggia pakatikin anengro boy hami muse rak marolo polo marlas ni roha mamuji pasangapoko suak songoni ma Tuhan huwa kami nang ruas ni huriam na di bagasan arsak paru kilon di siala naung jumolo ni alamu inana hina holongan nasida siat tonga-tonga ni keluarga nasida na toras ni amanami na posom situa UMT silalahi asiro hatu hadis sudah keluarga sesolok na tinadikon ni nanami alani parsirango pardagingon itu Tuhan daktaga masolungur roha nasida marsak tu matangis nasida alani huwa kami sudah keluarga tu adopamu suruh todim nabadi man orang roha do pikiran nasida asaunak say tu matangis sunang mangadungi nang madele nasida aleng anggia makirim nasida Tuhan dia kasilas ni roha dia kapasu-pasu nanak patongono mutu nasida tu akatikin anang roh satokin na itu hamula bima hami madapot bagas nami asiro handongani ramoti hami di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami anon boy pajupang dohotakan nawawolong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami tu hitoktong rohadoho pikiran nami asa say masihol hami romar pungu marsaor di joromon jalo ma Tuhan elih-elih pangiduan namion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukuede 400 ono pulutolu laos tapapungu mapelean na paduahon Surma
Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilhomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajom. Dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahani godang sileleo mitu hami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaumu. Say sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari. Sesa madosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Shalom, oras maritasan